Aşikî û zanayî to bê zeman. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin rengê sor û şoreşê, sêr dikin xwînadiyan me darijan. Sêr dikin xwînadiyan me darijan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortin Merya û Teymis Refîn, Din iman û Fadiman her niştiman. Din iman û Fadiman Kurd û Kurdistan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Lawê Kurd ra bûye serpê wek şîran, Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Xortên tev hazır û amade ne, can feda ne can feda, her can feda. Can feda ne can feda, her can feda. Êvar baş temaşevanê hêja li her derekê win lê ez bi xêrtina te vedek dikim. Em ez bi navê xwe bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanê Kurdê Sûriye ez bi xêr hatina we dikim. Em dîsa li gel hev in îro di xeleke nû de ji bernama me Kurdên Dahîner. Bi rastî mîhvanê me îro kesayetîkî Kurd û hunermendek û nivîskarekî gelekî hêja ye. Em ê bi hev re bi xêr hatina mamosta Yehya Silo bikin. Mamosta Yehya tu bi xêr hatî. Bi xêr hatin, gelek spas, spas ji bo we, ji bo kesê me dişopînê, ji bo programa we her tim serkeftî bin. Gelek bi xêr, em gelekî kêfxweş in îro tu mêvanê me yî. Ez ê bi ser kurte jiyana te bi kurtî iştexilim û em ê derbasî bernama xwe bibin. Nivîskar û şêwekar ê Kurdî hêja Yehya Silo di sala 1966 de li baja li gundê Ehrizê ya girêdayî navçeya Şehba ji dayik bûye. Xwendina xwe sereta li gund qedandiye, dûra ji bo sedema xwendinê berê xwe daye bajarê Helebê, beşê teknî elektron xwendiye, her wiha. Xwendina şêwekarî li Sentera Hunera Şêwekariyê kiriye lê sedema tevlîbûna karê siyasî ew wî xwendina xwe temam nekiriye. Sala 1988 de weke her gencekî Kurd bi hestekî netewî bilind dûvçûna doza Kurdî ew wî berê xwe da çiya û raşte çeka weke şervanekî dora 15 sala li çiyê zehmetî astengî gelekî dîtiye. Gelek nexweşî pêr derbas bûye û rewş jiyaneke pir zengîn li wir qedandiye di sala 2000 de cardî berê xwe da dev jî berda û berê xwe da jiyana xwe normal di sala 2005 de tevlî hevalê xwe bû yek ji damezrînerê şepêra pêşeroja Kurdê Sûriya bû di sala 2008 de ji ber gelek astengiya berê xwe da welatê Elmanya ew xwe sê pirtûkê wî çapkirî hene bi navê Mesîre fî Cîbal Kurdistan Yewmiyat Muqatil Inbi'as fî Exwar Cîbal herweha pirtûka Luxet Cebel fi Siyaset ve Diplomasiye Kurdiya di gelek pêşingeha de çi di hundirê welat de û çi dervê welat de beşdar bûye û di gelek malper û di gelek kovara de gotar û nivîsandin weşandine îro ew li welatê Elmanya dimênê û îro ew li gel me ye em car dî bi xêr hatine dikin mamosta. Gelek spas mamosta Fedwa. Mamosta berî em derbasî yanî jiyana te bin berî em derbasî ezmûna te ya nivîsandinê ya şêwekariyê bibin em ê vegerna çûçkaniya te yanî îro te nivîskarî şêwekarî karîkatêr dirismênî jiyaneke zengîn e yanî ekîde bingehek bingehek zarokiya te de heye te ev tişt ser ava kir tu çi ji me dibêjî ser zarokiya xwe? Ya dizanî zaroketiya min wek her zarokekî gunda yekî Kurd gundê Kurda çawa bû. Yani hema hema nêzîkî hevdî ye di her alî de. Lê taybetmendiya me hinekî ji xwe ji gundê Ehrezê me di herêma Şehaba Mentiqa Ezazê hinekî em em gundeke di wê ortê de bi tenê Kurd derdorê me tat in. Ereb in. Yanî em di wekî çemberekê de bûn, kurdiyeta xwe hatiye parastine. Yanî dinya me ev bû destpêkê de. Tenê zarokekî di gunda Dawidikê mezin bûye û çûkî de mesela hunerê û karê bi vî awî hezkirineke me her tim ji deftera resmê re hebû. Tim min ji renga hez dikir. Yanî heya mamosteyê min wana bal dikişand. Yanî bal karê min didîtin Yani cara şaş diman hîn di wî zaroketiya xwe de. Piştre heyam derbasî bajarê Heleb bûm. Yani ez dikarim bêm yani jiyana me ne wekî jiyanên pêşketî dezgehê wan hene em bên malbatê me gundî ne yani mala wan ava bê em mezin kirin û îro em hevin wan em gane vê rojê. Yani ew dîtin tune yani em bêjin mal va de welatê pêşketî Zarokek di wî emrê de çi ji çi hez dike, çi li ba wînê heye, bibin destek jê re. Yanî me got gundî ne. Aliyê din dibistan jî, yanî ew jî ne dibistanê me gunda çawa bûn, gundê Kurda ye. Ji bo vê yekê heya mirov pêş dikeve, dagem ketine derbasî bajarê Heleb bûm, hêdî hêdî dayîn û standin çêbû, her tiştê li ba min me hinekî pêş xistine. Belê mamoste tu çûyî Helebê ji bo xwendinê. Çima te berê xwe da sentera hunerê yanî me tiştek dilê te de û tu bi zanebûn yanî tu bi şêwekariyê bikê? Ew niha min ji renga hez dikir. Yanî min dixwest ez resmê bikim. Lê wê çawa be? Ez ê ku de hebim? Zarokekî gederbasî bajarekî wek bajarê Heleb dibe yekî ay mezin. Ez bûm. Ez û xwişka xwe bi hev dira bûm. Yani ev jî hewek bû. Yani xwişka min yekemîn keç ge bi min re xwendin kir û em bi hev re tenê em zarok derbasî bajarê Heleb bûn. Lê em ê bi ku de herin? Tenê me xwendin dizanî. Yani me tu der nas nedikirin. Heyanî piştî salê dem dirêj dabrêkê hin dosta cê hunerê min dana nasîn. Lê min nizanibû yanî senter hene, cihê çandê dikanî erê hunerê erê xwe pêş bixî. Rastî me nizanî. Vî awayî bû yanî. Pişt re pişt nava xwe kêleka xwendina xwe de hinek dost Merkez Funûn Teşkîliyê li wê derkê Helebê hebû. hebûn. Paşê min dîkarê min dîtin got tu çima narî vê derê. Bi min re çûn wê derkê cara yekemîn yanî em çawa dibin em mezin dibin em digên emrekî yanî dibê tu hinekî baş derdora nas bikî da li vê derkê ne me tê tu li xwe digerî bi xwe xwe dibînî. Yani tiştekî bi vî awî çêbû. Me got dibistan rewşê wan li Sûriyê bêne ne çawa nizîk dibe. Malbatê me wek dibên malbatê gundan e. Tu hêdî dibî got şiyarbûna te, dayîn û standinê te, xwendine. Hêdî tu tê çil ba te heye dibê tu xwedî lê derkevî. Belê, belê. Me vî awî çêbe. Belê mamosta jiyana te yanî ezmûneke pir zengîn e û guherînê giring yanî di jiyana te de hene yanî kesekî weke te gotit bê gundî tu çûyî te şêwekarî xwend tu çûyî çiyê tu vegerayî kesekî siyasî tu de devjê berdan hat kesekî serbixweyî tu halî tu aniyan nivîskar nivîskarî şêwekarî yanî jiyaneke zengîn e û guherînayê pir heye yanî evna sedemê wê çi ye û ev ev ji ber çi wilo yanî Yanî hemî cihî de çûyî. He çi dide xuya kirin? Lêgerîneke. Yanî ez li ku me? Yanî ez yanî cihê min ku derkê ye? Niha tu werî ginerasyonê me binêrin vî dema em li bajarê salê heştêyî wa derdora de bêtirî dayîn û standina bin him tu li aliyekî tê ku de herî, cihê te li ku derkê ye, xwendina te, ciyana te, Aliyekî di gefê gena sîstemê ge wek em Kurd in. Tu diketî nava van yanî tu di lêgerînekê de yî. Ji bo vê yekê tu dinêrî carna xort e, ciwan e, taqeteke wî heye, enerjiyeke wî heye. Yanî tumûhekî xwe daxwaziyek tiştekî li ba wî heye. Dixwaze tiştekî bike, dixwaze ez hebim. Ji bo vê yekê tu li lêgerînekê de yî. Fe carna jî tu dikevî riyekê yanî ne riya te ye li carekê tu ketêkê. Tu heyanî hêdî xwe ji ber digerînî wek dibê tu kê werî ji sifrê de dest pê kê tu li ciyekî din xwe digerî. Tu li vê derkê li xwe digerî heya lêgerîne. Ev sedem wextê gel ba me sîstem hebûna, dezgeh hebûna, dibistanê me rast hebûna yanî dikanin vê derkê tu dî zaroka welatê niha li Elmanya em dibînî çawa zaroka bi rê ve dibin. Li bo me tune tu li xwe digerî. Ya bene vê didê xuya kirin. Anerjiyek heye. Ez baş zanim min bê min bo min hew hêze, hêzek heye. Lê bi Kurda ez ê vê hêza xwe, va enerjiyê xwe bi bi cih bikim, serf bikim ya ez xwe tê de bibînim. Rewşeke biya wî çêbû. Ji bo vê pir alî çê derketin holê û jiyana me heyanî hinekî Tiştin hene dixwazin rast bikin. Belê. Mamosta weke me gotî 2050 da tu mamosta şehîd rehmeta Xwedê lê bê Meş'el Temo nizîkî hev bûn wa de şepêla pêşeroj damezrand tê çi behsa vê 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 bîranîne ji me re kî? Na ji bo vê tiştekî kanim bê. Tiştekî balkêş li wê derê çêbû. Niha ginerasyonê wê demê de hin her yekî berê xwe da aliyekî. Em bên ê bo komûnîst, ê wekê me çon çiya, ê ge nizam teve tevgerê înan wekî em bên îslamî. Yanî tu ji ber ginerasyon pir alî derketin. Tiştê balkêş li wir çi bû? Piştî wêqa sal hev ezmûna me Dema me hevdu bî em her yek bi riyekê re meşiya çûbûn. Ya me dinêrî em tev gihîştine yek baweriyê. Yanî tiştekî balkêş bû. Di wê xortê gehatinî tu dinêrî ê alî me got pir aliya de kar xebat kiribûn. Me dinêrî em hatine nuqteyekê em rojavayî ne, em divê ji bo rojava ji bo miletê xwe em tiştekî bikin. Ne çep fêdê li me dike û ne berê xwe bidin ku derkê ne. Yanî tiştekî ha tecrûbeke pir balkêş bû bi rastî di wê demê de. Yanî ez dikarim vê bêjim vê em gandin hevdin. Û şepêl jî dîtineke vî awî bû şepêl me çima nav lê kir şepêl? Ji ber pir şepêl tê de hebûn. Yanî pir dîtinên cûda hebûn. Me dixwest em hinekî bi hevdira bi tev re tiştekî modern, tevgereke modern, tevgereke vekirî, tiştekî ne wekî sîstemên em bên tevgerên klasîk meşrûekî bi vî awî bû bi rastî dest pê kir. Belê mamosta bes piştî wê jî te dev jê berdayên hat kesekî serbixwe yanî ji bo çi? Sedemê wê çi bûn? Yani ez vê dîsa dikanim bawekî ew bijina rewşenbîr êge generasyonê me hunermend bê, nivîskar bê, nizam kî diyê Yani her yekî li te li Sûriyê te digot ez Kurd im, ew siyaset e. Di welatê her çar parçeyê Kurdistanê de tenê bê Kurd im, ew polîtîk e, siyaset e. Yani em tevlê bûn ne bi îrada xwe. Yani ez bi xwe hunermend im, min ji hunerê hez dikir. Ez ne siyasetmedar im. Lê rewşê genan bên gefê em rastî hatin di dibistana de, di ciyana xwe de, ji be'siya dibê, ji derdora dibê, em dizanin em her diketine rewşeke teng. Li aliyekî din generasyonê me bi çi tesîr bûn? Ev hereketên navnetewî. Yani em bêjin me ser Vêtnamê dixwend, me ser Kuba dixwend, me ser nizam pirtûkê biyayî me dixwendin. Em pê tesîr dibûn. Ew jî çi bû ji ber ew valabûna kurdiyeta me, ew valabûna gendên nasname bû. Nasname me diperçiqandin. Yani ez bim ez bi xwe hatime nuqtekê. Heke ez hunermend bim û Kurd bim li Sûriyê cê min tune. Yani ez yani em zanin pir yani ya dibe tu dev ji nasnama xwe berdî na tu dev ji nasnama xwe bernedî tu çi qasa hunermendekî xort bî tu çi dibî bila bî cê me tune. Yani hin kesan bijin dev ji kurdiyeta xwe berdin bi kurdî nediaxivîne. Tu çi diketin nava ereba, nava be'siya, nava wek wana hewl dikirin. Min bi xwe nikarî. Ê dema tu nasnama xwe ve girêdayî bî, vê dêlê tu dibê tu tiştekî bikî. Yani ez hunermend bim, hege ji bo miletê min, welatê min de tiştek tu nebî, ez nikarim hunera xwe bikim. Tu çi dibî tu cotarî bê, cotariyê me weka rastî. Nivîskara berde, tu nizam kê. Ji bo vê em tevlî siyasetê bûn. Yani wekî hew ji xişt çi kir? Ezmûnek çêkir. Ciyana me, yani em bêjin rewşê gem tê re derbas bûnî. Tev divê ezmûnek, divê perçakê ji ciyana me. Lê bi xwe ez ne siyasetmedar im û ne min jî ne min dixwast ez bibim siyasetdar, siyasetmedar. Mesela min çû çek rakir, min şer kir. Bûm qaidekî eskerî. Ez ez û qaida eskerî yani yekî bi firça werê çek. Çi dibêjî? Ji tifing yani ji tifingê te hatî rîşê yani cewazeka yani ev ev sedemê vêna ew hestê netewiye ew ew kurdayetiya te ya kî da. Ew nasname ye ji te. Yani ez dibê nasnama xwe bi cih bikim, xwedî li nasnama xwe derkevim. Ê min yani tiştin hene ciyanê me bi ya em tê va da. Yani ne bi îrada me, rewş ciyana me vê dixwaze. Û ez ne bi tenê xwe me, pir hunermendê me ne bi tembûrê xwe derketin serê çiya, ê genza bi dengbêjê me helbestvan bûn. Ez jî yek ji wan bûm. Ji bo ke tu tiştekî bikî divê bingeha te hebe. Yani ew pir tişt hene me ne bi zanebûn, yani ez bêjim min bi zanebûnê her tişt kir, lê yani hisek hebû, divê tu tu vî tiştî nekî ev tişt jî nabe. Ji bo vê yekê ev yani jiyana me perçe perçeyî bû. Yani heyanê hesab bike ê me şanseke ez niha jiyan dikim. Çi qas car bi mirina û sê çar car birîndar bûme û ez hewa re derbas bûme û ez ji ser pîxa mam lê ew jî bûye ezmûnek ji min. Belê mamosta derketina te ji welat û te berê xwe da xerîbiyê welatê Ewropa yanî sedemê ew astengiyê dihatine pêşiya te di hundirê welat de ji ber karê te? Yani çawa tu dikanî bê yek astengî li ba min bi xwe bû, yani tu tiştekî dikî ye tu xwe tê de nabî. Ne tu yî. Aliyekî din dema tu bi ev yani dema rewş ciyanê ke tu tê de jiyan dikî divê tu gor qewaid qanûnê wê bimeşî. Yani tu leşkerî gor leşkertiyê tu bimeşî. Na tu bê nivîskar im, tu bêjî ez nizam hunermend im, tu zûfê jiyanê qebûl nake, jiyana wê derkê divê gor wê tu bimeşî. Ê vê ez dixistim hinekî wek şexsiyeta min perçe dikir. Yani ne min dikanî xwe tê de berda ez pê re bibûma yek û ne jî min dikanî bi jê derkevî bi carê tu werî çawa tê li hunera xwe xwedî derkevî. Vênê ji bo min bi xwe di kesatiyê min de êşîkek çêdikir. Ez pir tenaquda deke mezin min re çêdikir. Yani ez ne leşker im, ez divê şer bikim. Ez ne siyasetmedar im, divê tu lîstikên siyasî bikî, divê tu nizam tu tu muamera de bî, tu bê di devî meselên carna exlaqî berdî dikî, carna meselê xwe ya atifî bidî al. Hunermendek ne mumkin e. Ji bo vê yani bêtir ji derdora kesatiyê min di min û bi xwe de ev şere tim çêbû. Ez di xwe de tim di vê problemê de bûm. Lê dibû girêkek. Ji bo vê ne ez bi pêş diketim ne ez hew pê paş diketim. Tiştekî ha çêbû wextan. Belê mamosta em ê pirsna pirsna temaşevana em xêrhatina we tev de ka dikin û silav û rêzê me jî ji we re ê silava ji mer dişiyênê û em ê di nav re pirsê xwe jî kin ê we jî kin û hega em hemika negihiştin jî li me bibûrin. Mamosta Nasir dibêje tu resamê karîkatêrî dibê tu ev mijarê mijarê xwe tu wilo misadefetan bi te derdikevin yan tu neqêrê neqandin di wextê wê de dê çê dikî. Zanî yekî karîkatêrîst wekî nêçîrvanek ye. Rojane pir yani ya nêçîrvanek pir armanc li pê pir hedef li pêşê wî hene. Yani pir in. Yani kîjan e ji bo min girîng e, kîjan e balkêş e mirov yani heq dike vê mijarê te ronayê bidî ser. Tu wê bînî xwe. Ji bo vê yekê dema ez mijarê xwe dixim dest xwe Taybet li bo min e, yani ez dibînim ev mijare hêja ye û divê me re balê bikişîne ser, vênê bike mijarek gedaxê li ser medya li ser warê nîqaşkirin balê bikişîne ser. Pir tişt hene em bên mijarê de çê dibin derbasbûyî ne yanî ne ne tiştekî hay hêja ne tu balê bikişîne ser. Ji ber karîkatêr hunerek e Dema li ser karîkatêra li ser mijarekê tu çê dikî, wê mijarê girîngiya wê heye tu her kes divê min got balê bikişîne ser. Armanc hev e yanî. Ne tenê rexne û ne tenê ev tev zati aliyê xwe ne lê divê tu balê bikişînî ser ev mijareke hêja ye. Ev bi vî awî yani ne ji xwe berê de tiştekî tasavvur çêna. Belê nameka nameka karîkatêr heye yanî ew bixwe yanî tê lê mêzên tê bê tiştekî gelekî hesan e bes wilo jî zehmetiya wê heye. Bêguman karîkatêr li her derê. Yanî wextê ger dibên dîktator ji her kesî bêtir ji karîkatorîstekî ditirse. Çima va gotinanekî ew dibe? Divê ke tu derî welatekî tu bizanî di wî welatî de azadiya ramanê heye tune, divê tenê rojnameyê bi veke karîkatora binêre. Belê. Karîkator bi serê xwe hêzek e. Yanî quwetek e. Di civakên me de, yanî civaka tev de, hele hele ê me em kurd û tu werî karîkatora çêbikî, bi rastî destpêkê de pir zoriya mezin hebû. Yani ez dikarim hema derbasî mijarê dibim cida. Yani li bo min min dema min çima min karîkator bi taybet li ser mijarê Kurdî Kurdistanî dest aniye ser. Ya min dinêrî yani hinek karîkatorîstê me Kurd hene bi hem hindik bi jî hebin jî derin li ser Filistînê çêdikin, derin li ser Efrîqiyê çêdikin. Mirov Yani divê xwedî li tiştê xwe derkeve. Yani çima em mijarê xwe nakin nakin mewdu? Çima em ser van nasekinin? Ji bo çi îşê me bi Filistînê heye? Ê Filistînê hene bila ew xwedî li karê xwe derkeve. Çima ez her bakur hebûn mijarê Tirka têxin dest xwe? Ji bo vê hem ezmûneke min siyasî çêbû, siyaseta Kurda çawa dizîvirê, kî çawa difikirê, yani hem li ser erdê ev tecrûba min heye û dîtinek li ba min çêkir. Yani dikanî bê peyda kir. Min got ez hunerê xwe çi divê bila bibe. Mijarê Kurda qîmetê xwe ye em xwe min dest pê kirî. Belkî di nav netewî de qîmetê xwe tune. Lê mirov li ser mijarê xwe divê kar bike û rakê asta navnetewî. Yani yekî wekî Victor Hugo ez vê tim bêjim li ser Kobanê nenivîsand, li ser Parîsê nivîsand. Tu li ku jiyan dikî? Li ser wê jiyan bike, kar bike, teknîka wênê rake astake navnetewî. Tu mijarê xwe tu qîmetê nadî mijarê xwe ye. Ji bo vê yekê min kira armancekî dibe ez ev huner li ba me heye, dibe ez bingeheke karîkatorê kurdî ava bikim. Ji bo vê ez Her bijî ji te re mamosta. Doktor Mehmûd Ebas dibêje dibê ew çi qeweta derûniya te ye çi qeweta te ye got karibê her sê nivîska nivîsandin û şêwekarî û karîkator her sê ka peve girê dê. Spas ji bo Dikarî her sê doktor. her sê. Her sêka pevre bi serkeftin yanî. Spas spas ji bo diktor diktor em tim hev re diaxivin. Bo luxet cebel jî bi rastî spasiya we dikim pêş kêş ew muqeddîmê pêşkêşkirina we ew nivîsan. Niha li ba me dikarim bê îbda derhinêrî ti carî ji hev di cuda nabe. Yanî tev îbda tev derhinêrî ye. Zanî di vî alî de mirov yek dikane bêje. Mirov yanî ev wekî çekan e di destê te de wesîle ne. Na carna hin kes dibêjin hev şexsiyet perçe dibe. Yanî wek taqetê mela mirov bela dike. Lê li bo min ne we ye. Yanî ev wesîle ne di dest min de. Tiştin hene tu bi gotinê tu nikanî ye yanî bi nivîsandin fêde nake. Tu çiqas binivîsînî te were. Mijarin hene bi karîkatur bi çend xîzikan tu dikanî tam mavê we bidî. Tiştin hene yanî ne xîzik û ne reng nikanin bêjin. Ji ber ezmûneke me dixwazim ew ezmûna xwe binivîsînim. Divê bibe roman, bibe nivîsandin. Bes ew jî îbda e, tu vî awî datînî. Aliyê din aliyê şivîkariyê heye. Ew bi xwe li ba min ji renga Hew jî aliyekî wê ye. Kerîketêr stresê çêdike. Yanî serêşiya çêdike. Kerîketêr dîtineke siya dîtineke kanî bêjin. Siyasî bê ne dîtineke. Ji bo vê yekê mirov dixe rewşeke hişk hatim mişk problem mişkile lê reng aliyekî din e. Reng min rehet dike. Yanî dema bi renga dilîzim, ez bi vî alî renga kar dikim, tu dikanî bê hew hestê min Ew xeyalê min, ew fantaziyê min ez dikarim xwe pê rehet bikim. Belê. Nivîsandin jî ez ew tecrûbe di serê min de yanî mirov de dimîne niha dêşîne. Dema ez dinivîsînim ez xwe rehet dikim yanî serê min vala dibe. Ji ber tim di serê min de wekî hewekê daholekê li mejiyê mirov bibe. Lê dema tu dinivîsînî tu dadixî te kire nivîsandin tu dikanî bê te ew enerjiya xwe vala bike. Ji bo vê ne dûrî hevdu ne dikanim bêm di şexsiyeta min de her yek aliyekî min Hevdu hevdu dikemilên belê. Mamoste Mamoste Reşîd Heso jî pirs kiriye û ew pirs ez eynî wê jî te pirs dikim. Te weke me gotî nivîskarî, te şêwekarî, te karîkatêr çêdikê, tu bêhtir xwe nêzîkî kîja alî dibînî bêhtir? Yani wek min min miştera tev enerjiyeke derhinêriye yani taqeteke ibdaiye. Yani bi rastiya bêjim ez xwe li bo min em nikarim ji hev bikim. Xwe çi dê naskirin yani pêşî xwe xwe nivîskar dê naskirin ya şêwekar ya karîkaterîst yani xwe çi dê naskirin sereta. Ti carî ti carî mamoste ti carî Yanî min xwe nedaye naskirin ne nivîskar û ez nizanim. Yanî li bo min yanî ez nivîskar û min zek tevî dikir bin navê xwe ew dikir. Ti carî min guh nadim wê. Tişteke li ba min heye ez vê tiştî. Dîtinê xwe bi rêkê karîkator dibêjim. Ew meselê jiyana me min nivîsandin çêdikim alî karê şiwîkarî jî bi vî awayî ye. Yanî min ti carî li xwe nediye li bin navê min de were nivîsandin ev û ev nizanim çi. Ne min li vê pirsiye û ne ji bo min wexasek girîng e. Nizanim yani ez. Xwe kîjanê de serkeftî xwe kîjanê de serkeftî dibînî. Ne ne karîkatêr. Nefsata. Karîkatêr balkêş e. Na karîkatêr ew yani bi rastî ezmûna min û dîtina min û hêza min e herî xurt karîkatêr e. Ew bêguman e. Karîkatêr de dikanim bê min yani ez zarok bûm Hê xwendevan bû me cara li bajarê Heleb bû tiştekî li wan. Min cara rojnameyê van didîtin te dî wekî Elî Ferzad û nizam çi. Yanî min digot çima wiqase karîkatêr tesîr li mirova dike. Lê min got ez jî dikanim vê çêkim yanî wekî van. Yani carna tiştek çê dibe li bo mirov. Tiştekî tu dikanî bikî tu yanî li bo min wek her kes wek tu dibêjî her kes karê bike. Xwe hal bike tenê li ba te ve tişte heye. Ji bo min min normal e yani tiştê ez dikanim bikim ji dest min derdikeve. Yani min normal didî min çû min li cihekî din xwe digeriyam. Yani hal bike li ba te ye. Yani tiştê li bo kesî tune li ba te heye. Ev tiştê anekî de min heya demeke dirêj ez ji karîkatur direviyam min nedixwest navê min wek karîkaturîst were yan. Yani min dawiyê re ê xwedî li min derket. Bilêrim ez Jiyana min de di siyasetê de, di şer de, di şûyîkariyê de, di wiqa sewê de ê xwedî li min derket karîkatur bû. Û wiqa sal jî ez jê reviyam. Û bi dawiyê re jî rastî jî el vê derê. Belê. Mamosta Zozan Bedirxan dibêjê dibê karîkatêr neqd neq neqd tenteqd siyasiyen kurdiyen karîkatêriyen dibê red fi'la wa çi wextê neqdekê li karîkatêrekî li siyasetmedarekî dikê yekî kurd çi çi redda wa ya yanî astengî ji te tên çêkirin nerazîbûn heye yanî ale gelek rewşenbîrê me em nabê tevde bes gelek ji wa bab ku te diqulibê pêr diqulibin ne ê te te heval ji xwe nehiştina. Niha destpêkê yanî pir yanî mexewbin pir tiştên xerab dihatin gotin. Yanî min karîkatorek li ser vî alî çêdikir, li cem wan ez xayîn bûm, li cemê din ez welatparêz bûm. Min li ser vî tedî min cem me parçe kirine civak. Yê din gotinên pir bêexlaqî, gotinên mixabin yanî hin kesê siyasetmedar bûn, hin kesê tu rewşenbîr bûn, gotinên gemar. Niha te civaka me ye normal Ti gembên mirovekî normal va tişta bêjê tu hew nabî nêşî normal e însan fêm nake. Yanî civakê me de em kesatiya dibînin pîroz wekî muqedes. Yanî me serok dîtine pêxember in. Me nizam kesatî dîtine û civakê me ye feodal, îqtaî her kes tu nikanî mirovan rexne bikî. Di nav vê civakê de tu were karekî bike karê rexnaye û karê herî hesas e. Hin tu bawer dikî demekê her demekê divê kerî ew ê komputerê min min fermete dikir. Hingê diketin komputer û xera dikirin, namê ge dihatin bêexlaqî dibêjim her awî ji min re rê dikirin. Yani tehdîdên mubaşer ji min re dihatin. Demekê wer bû. Lê hêdî hêdî Niha niya dikarim bêjim bi rastî ji bo min jî hinekî balkêş bû. Min bawer nedikir bi ya wî bi vî awayekî hay zû civaka me karîkator qebûl bike. Ev jî balkêş e. Niha tu dinêrî tevî hin kesê tu jî ketin dorê xort me tu jî rabû êdî karîkatora çê bikin. Ev bûye tiştekî xweş. Niha ez mijarekê dixim dest çiqas rexne jî dikim tu dinêrî radibin bi hurmet dinivîsîn. Dibên mamoste ev tiştê te anikiye lê em ne bi vê dîtinê re ne. Berê gotinên xerab dikir. Yên yek dikanê bê destpêkê bi vî ayî bû lê nihanî rêzek heye, hinekî fêmkirinek jê re heye. Tu dikanî bê ev hunera hate rûnişkandin. Rewş ne wekî destpêkê ye. Siha siha. Mamosta ezmûna te yî şoreşgerî şervan bûyî sala li çiyê astengî jiyaneke hişk te qedan gelo bandora vî tiştî li ser nivîsandina te li ser tabloyê te hene? Li ser jiyana min teve ye. Yani ez aliyekî bêm ez şans şansekî min î mezin heye. Piştî ew ciyana zor zehmet yanî were 12 sala ser erdê xew kir. 12 sala di bin seqfê malekî de ranezana. 12 sala li ser erdê. Carna mehekê me nikanî gorê xwe piştan. Me di berfa de yanî jiyanê ciya de ne pir miletê me di aliya nizanê. Jiyaneke bi vî awî 12 sala tim bi vî awî. Ew tesîrê xwe li ser psîkolojiyê û nefsiyetê însanan dike. Şansê min aliyê min ê hunerî heye. Pir kes em bêjin di nava şer re re derbas dibin, tu derî derbasî rehabilitasyonê, derbasî yanî ihtiyacê wan bi doktora heye. Yê min ez bi xwe xwe mualece dikim û şansê min ev karê min ê hunerî heye. Karîkatorê min wexas ciret, pirek dibêjine min pir wêrekî tê de heye, ciret tê de heye. Ya bên pir carna sert e, ew ji wê tê. Ew dîtin yanî ciyaneke leşkerî çep rast tê de tune. Karîkator de jî vî ew ye. Hem jî nivîsandê min e bên, nivîsandê min tev ema ezmûna min e. Yanî romana min niha Luxetü Cebel li çiyê ev mantiqê çiya çawa çêbû? Ez wê ve dikim. Em dema ve şerê Rojava dest pê kir, ew kesê ji çiya derkevin û ez zanim wê bi mantiqê çiya dayê nêzîkî min e. Ji bo vê min ve pirtûk nivîsand. Yê din zaten yek yewmiyet muqatile. Yewmiyatê min e. Mamoste Doktor Mehmûd hê em divê mijar Doktor Mehmûd dipirsê dibê çi name te ji nivîsandina pirtûka Lugat Cebel bû yanî kewn û tu ser diaxivê ew pirs ew pirs ji te dikê. Çi name hebû xwest bigihênê a. Name ev bû yani em di çiya de mantiqekî me yî taybet çêbû yani dinyake me mujtemehekî musteqil çêbû. Tenê yek tevger, tenê yek şexsiyet, tenê yek tûnêl bû. Li vir jiyana çiya cografiyet tesîr li mantiqê insana dike. Da tu çiqasa bajariyeke diketî çiya, li çiya rehmet tune. Mantiqê xwe li te dide hukimkirin, tevger bixwaze nexwaze. Îdeolojî, jiyana hişk ya çiya, jiyana em bin, vê mantiqekî dinyake me taybet çêkir. Em ji dinyayê xwe bûn. Dema li Rojavayê Kurdistan dest bi vê şoreşê bû, Ew hevalê me ji çiya daketin. Nama min ev e. Min ev pirtûk hîngê nivîsand. Sala yekemîn. Ev hevalê me ji çiya daketin. Nama min ev e. Miletê me yê Rojava bizanibe ev kesê hatinî divê wan fêm bikin. Tedî miletê me dinêrî kesê derketî serê çiya tev hema wek muqedes in û tev wekî pêxember yanî wek hewa didîtin. Man ne hewa. Yanî divê van nas bikin mantiqê van çi ye. Yê din ev hevalê me ji çiyê dadikevin? Gereke bizanibin vê derkê ne çiya ye. Li vir te de ketî nava civakê. Di civakê de şerîhe hene. Ne tenê yek tevger e. Ne tenê yek rabe rabe rûne yanî wekî ew tevgereke leşkerî ye. Di civakê de tevger hene, dezgeh hene, di civakê de dîtinên cuda hene. Bi mantiqê ciya ciya hûn nikarin hane bimeşînin civakê. Nama min ev bûye divê em vê muadelê fêm bikin. Ne civak şaş wana wek xeyala nêzîkî tişta dibe wek filma. Divê wan nas bike ev mantiqê vana çi ye çi ye da. Yê çi ye da ketî jî dibe vê meselê fêm bike. Nama ev bû yanî bi mantiqê çiya em nekarin siyasetê bikin, em nekarin diplomasiyetê bikin, nem dikarin a bikin. Yanî problema mezin jî a a Kurd a. Bi aqilê çiya nêzîkî siyasetê dibin, bi mantiqê çiya nêzîkî diplomasiyetê dibin. Ji bo vê hişk e. Ew nermayî tune, ew lîstik û ew nizam divê tu li ser ser payê mû bilîzî. Dema em li çiya de bûn em hişk bûn. Hîna derketin min binêrin rewş ne ev e. Ji bo vê ew name dikanî bê ji bo vê kitabê ev bû. Luxetû cebel yanî bi mantiqê çiya. Belê. Mamosta Ebdulxal Dildar dibêje hevalê me ê ser kontrolê ew jî îro me re ne dibê dike dibê sînor ji sînor ji tişta re hene di şêwekariyê de di karê te karîkatêr de nivîsandina de te karî bû tu wa sînora derbas bikî yan jî hê sînor li ber te hene tiştên hene tu nikarî nêzîk bî tu nikarî derbas bibî. Lê taybe yanî ew ne helbet ji bo her kesekî yanî tiştên hene pîvanê xwe hene. Yanî ew sinor çi ne pîvan in. Dibê yanî mirov di sinorekî hin dîtinên xwe de di baweriyê xwe de dibêje ev e yanî ez bi vî awî baştir e ev sinor. Yanî na bê me karîkator sinorê min çi ye? Sinorê min ez heqaretê li kesî nekim. Yanî ez pir ji hesas im di vê yekê de. Yanî ev ji bo min xeteke sor e. Ez heqaretê li kesî nakim. Rexnê xwe bikim. Yanî divê yê dijî divê mirov ber karîkator hesas e pir hesabê xwe bikî tu şaşî nekî. Yanî ji ber mirov dibînin mijarekê tu datînî wetê. Yanî heya aliyê wê divê tu fêm bikî. Lê a herî balkêş ez ti carî min nexwestî heqaretê bi kesî bikim û ti carî ji xwe re jî razî nabim heqaretê bikim. Ez rexna dikim. Tenê balê dikişînim ser tiştekî. Ev sinorek e. Tu dikanî bêjî bi vî awî de ji xwe re sinora datîne. Belê mamoste Nasir jî dibêje dibê kesayeta ew ew zeîmê Kurdî ê gelekî te te karîkatêr de wî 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 neqid kiriye ew te rexne lê kiriye kî ya çi Kurd bê çi yanî ê ê ê gelkî te wilo ser kizandî. Pirsa xwe dubare dike dîcar sê cara. Na da Ji bo nexeydêne ji bo nexeydêne wê bersiva me neda. Tamam spas dikin ji bo misilê. Da aliyê wê hene. Na hinek hene bijarê me Kurda te rexne dike. Aliyekî de heye dijminê gelê Kurd e. Yanî ev çekeke bi vî awî divê tu bi kar bînî. Na ê me mijarên me civakiyê Kurda tu rexne dikî. Û ji bo min ne muhim e na em bêjin çi mijar çi ye a germ. Ya tebî karîkatur tiştekî hinekî bi girêdayî wekî rojnamevaniyê va girêdayê. Aktuel hedesê hedesê heyî ê li ser sahê heyî dibê te di dema xwe de di germayê wê de li ser çêdikê. Ji bo vê tu kesê min yanî yanî bo Kurdî yan bên Kurdistanî dema ez dixim dest xwe kesatî kesên ez wana dibînim yanî hêjayî di wana têxî muadelê siyasî hêjane tu têxî tarîxê. Şexsiyetê pir kesane tu yanî ne kesê di muadelê de ne ne hêja tu ser karîkatura çêkî. Ne berçav in. Bi vî awî ye. Lê li hemberê din dema ke dijminê yan em bêjin min bêtir min ser Erdogan tercîh kiriye. Ji ber dijminê gelê Kurd yekemîn ê li der. Van şerê wan dike. Bin sîleh vê çekekê pê gelê xwe diparêze. Wan teşhîr dike. Lê di mijarê Kurdî de rexne ne, ne tiştekî dî ye. Ê Kurdistanê dixin desta. Û dîsa dibên kesatiye dixwim desta ez wan kesa cedî digirim. Yanî karîkatêr dema karîkatêrîstek yek şexsiyet karîkatorê wî çêdike, siyasetmedar be ne siyasetmedar be, ew dide xuyakirin ev hunermend vî kesatê cedî digire. Yanî ne heqaretê dike, ne wî biçûk dike, ne wî cedî digire. Ew cediyeta wî tune be, ti carî karîkatêrî kes wî çênabe. Yani ben vê dikarim bêm diyarî de. ماموستا أحمد مرعاش بيجي الكاريكاتير لغة النقد بشكل صريح هل هذا خلق لك مضايقات من قبل شخصيات معينة؟ هل برأيك أصبح هذا النوع من الفن مقبولا لدى الساسة؟ وهل أنت راضي عنه ولديك الروح التحدي لإثبات هذه اللغة الصاخبة؟ يعني بأفتش مقبولة جفاكي سياسة مدارة يعني جهانة وي وي أستيد مجي خدا إنه أبناء رخنة يعني برحكي وكا بيجي خوش درباسكن نبي ندجمنايك اشترى. يعني من آلیک دا پیا کرن نا یک از کساتی تر دوستی من یعنی تا آلیه نانی وقت می‌کنم خانه کنم و از باش زانم جی یعنی بین کاریکاتوری من نا روزنامه روزنامه من نظام چنه روزنامه کس وقت خود نا خانه که من يعني قد زانم او دترسن يعني جبوب البوم تنه يعني من خطا كما خازم از ولاتي حسدك مش ملتي حسدك إذا ما كريا طرفها نو بالي خذي يعني بين دو سال سنة نمونه كتر دو سال ما كاريكاتور جرو دورة شيء رو بري ببيت تلفزيون بغير اوروبا من سر كي كاريكاتور شيء قرنت بروجرام تنبو من كاريكاتورك سر سروك مسعود بارزاني شيء روج هفتادن كاريكاتور دانسك وش بو یکی کس نوری خانه کتاب وش بو مجی نا کتمن و آلمانیا کاری خواهی شوی کاری کاری خواهی زواجی تو براجی از تشتی خطا لی هاتی قبول کرن هاتی بو جواکا ما بو روشنبیرن ما کسین ام بیجن سیاست مدار جو سر بخواجی یعنی مگو برای پر خرابو نا پر کسانه قبول جی ناکن لی او نکنن به وی اوی برای خراب خودی درکن لی درکن لی ملت ما ادبینم ناب هزار کس دکن يعني جا من کاریکاتوریم در که 5000 انسان کس دکن يعني ملت ما بالکش بو يعني ملت ما قبول کرد و نهانی بیا راستیه که کاریکاتور کس نکنه جیب برابر او تحدی من دست پیک بو و براستی جی تحدی بو الا بی که به هنری بدم بوش کانته چه قص چه جی کردن و خبر کردن و تهدید کردن. يعني اتكلم ترى بينت البار دكي جارك الفيري المانيا بزيادة بحسب مصاري ناكم ما هاك بوليس البردري مالا غضب ما هاك زيادة بوليس وداك وانا ماكينات قرتي البردري مالا من تهديد جبران هاتن وان دزاني يعني ديشتا في درجة. جبر كاريكاتير. جبر كاريكاتير. يعني الفيري جانا من كتي خطرية. از و مالبات خود درد کتم سوکه شو مدات ماکینه گوان هر تم دوم يعني گیشته به نقطه. بين ها به دمه داویه دنم گوان کی روش. بله ماموستا دركتنا تجيج ولات يعني استنجي هات بيشياتا تهديد اشتر هاتين تيش بحساب هيك جمرة. لا بتفكر يعني بتفكر ما ايه شعبوي ايه بيويانتي يعني تفكرين ستالينينا تفكرين ام بيجن برمای کمونیستی و وان ايه تبيا هلا لا تایبت يعني تجربه قاعد بخوت يعني البومه كسوتيك سانجي تبيجي يعني وقت. Tevlî vê tevgerê bû kete bela Xwedê. Yanî sankî tu bê tu bûyî kole tê ketin heye derketin tune derketin mirin e. Yanî mantiqekî bi vî awî hanekî mirov nêzîkê. Yanî mirov heyarî ciyekî dinêrî karekê xebatekê dike. Yanî ma yanî wek nem gotin nem koleyî yanî tu bê mantiqekî ne. Ketin heye derketin tune derketin tenê mirin e. Peyê min jî wextê gem gihîştin baweriyeke însan bi sala tecrûbê xwe çêdibê, ezmûna xwe çêdibê, dîtinê xwe tê guhartin, tişta li ser erdê dibînê. Piştî weka sal ez min riya min ev e yanî ez ne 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 di birda me ez dixwazim herim cihê de rastiya min ku be. Ve em vê qebûl nakin yên ew fêmkirin, ew dayînistandin, ew şiyarbûnê bi vî awî tevgerî û em bên bo me tune. Dema em derketin Yanî zate tu derketî te bi sala kar û xebat kir, tu xayînî û bi dû te kevin û te bikujin û te nizan çawa bikin û yanî rastê vîya wî gefê vîya wê tên û zanin li Sûriyê hevalê me çend ixtiyal kirin yanî min bi xwe jî hema çend caran sidfê xelas bûm. Ez rastî bi vîya wî jî hatim bên. Ji bo vê mecbûr bûm min dev ji mala xwe berda min dev ji ez hatime Almanya. Merheleke pir xerab bû yani nefsî psikolojî pir pîs bû. Berê yani mantıqê çiya ye yani ya tê mere be ya dijminê me yî. Ne ne tenê tevgerek be. Bawer bike tevgerên Stalînî êge niha li bo me Kurda bêtirî wan yani mantiqekî şaş e. Yani tu nedibim tu tûneleke tu ketêkê tu jê derkevî tê werî kuştin. Yani çawa çi? Şaş e. Yani em bêjin na Demokrat Kurdistan bigire bi seda hunermend jê derkete, bi seda nivîskar jê derkete, bi sed yani yani vene vene wekî akademiyeke medreseke tevger ne sîstemeke leşgerî ye tu têkevî ya tê bimirî ya derketin tune. Dibistaneke tu tecrûbeke jê re digirî min nabê min pir çi jê girtin. Min Kurdistan na bêje min şexsiyeteke Dêrsimî ez dizanim çawa difikirin çi dikin çi ye ne çi. Li ba min yek dibêje ev ne Mardînê ye, ez dizanim Mardînî çi ne çi min Kurdistan nas kir, min çiyayê Kurdistanê nas kir. Çawa ku milete jiyan dike ez ketim nava bi axa Kurdistanê re em bûne yek. Te baş e nav ne derketim me romana dinivîsînim, di hunerê min de derdikeve di karekî de. Divê em vê fêm bikin. Li bo me ev fêmkirin tune bû. Ji bo vê yekê rewşeke pir xerab yani tu werî hevalê te tu bi destê hevalê xwe werî kuştin. Hevalê te piştî bi sala tu kar xebat tu werî hevalê te bi dû te kevin te ev bi rastî zor be. Ser va mesela demeke dirêj e qet ketime nava karê huner. Hêdî hêdî ez dixwazim xanekî li ser xwe kar bikim. Sala ye li vê dikarim bêjim. Mamoste İdris Ömer dibêje لقد عبر الفنان يحيى بفنه الكاريكاتيري الساخر عن نبض الشارع خاصة حول مجريات الثورة السورية والأوضاع الكردستانية وبرسك ديجي كربوت خوا بهتر يعني سياسة تبري ولا شيوكارية تبري يعني بهتر كي كاريبو زوري السرطة بكي وتبسطيني. Na na min min dîsa jî dubare dikim ez ne siyasetmedar im. Lê ezmûnek çêbiye biye perçak jiyanê me. Lê em xwe ne siyasetmedar im ez im xwe hunermend im ez di hunerê de xwe dibînim. Yani ez vê dikarim bêjim. Yê din karîkaturê min Li ser şoreşa Sûriyê berî hên şoreş dest pê bike jî li ser Beşar û li ser Sûriyê karîkatorê hişk û dîsa li ser vê meselê pir tiştê xerab. Yanî hin ka malpera karîkatorê min gemiya Kurda namûne karîkatorê min li ser Beşar wana ew dikirin bela dikirin. Yanî gemî dihate tehdîdkirin û çend dera blokirin ser ew çê xwe xera dikirin wê wê sîstem. Ji bo karîkatora bûye. Ve yanî ez dixwazim Yani wek dibêm dîtineke azad. Ez nizanim çiqas ez çi dikanime rast bikime ya gihîştime wê astê ye. Lê karekî min e lê dîtineke serbixwe, dîtineke modern. Ew dîtinê me Kurda klasîk, ew jiyana me him siyaset, him nivîskarî, him nizam rewşên bîr. Ew klasîkîtiya û ew mesela kevin tu fêdê li me nake. Yani ew ne hêdi divê tu li ser wê kar bikî modern bikî. Karê hunerî ve dixwazim dîtina gelê xwe dixwazim yani tu bibî kesê bikanibe bike vê astê ew bi rastî divê ew dilê milet çawa lê dixe. Ew dibê vî tiştî bibijêne. Karê hunermenda ev e, karê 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 kesên mubdiîn in, nivîskar in, helbestvan in, dengbêj in, nizam çi. Karê wan ev e, ev netewî ne, ev ne tevgerî ne. Heke tu bûyî siyasetmedar, tu bûyî îdeolojîk. Heke tu bûyî îdeolojî te teref kir. Te teref kir te xwe te xwe xiste zindanekê. Belê. Ji bo vê yekê tiştê herî gor ezmûna min kesê dixwaze mubdî be, kesê mubdîîn ti carî gereke xwe bi tevgera ve girê nede. Xwe neke bin siha ti kesî de. Ti carî bi tevgera ve gereke xwe girê nede. Te xwe girê da te naz bim ez alî xwe bi tevgerekê ve girê dim ez bûma teref ez nikarim dîtinê xwe azad bikim. Ez dibê gor wê îdeolojî wa. Yani got tecrübe min dawê re ez dibê ji xwe qeyda tev min ez jê derke. Ez niha dixwazime hên nefsiyen di şexsiyetê min de bi sala 20 sale ji nav derketim heya na hên ew ew ciyane ew kabûs hên li ser min. Ez na kar dikim çawa jê derkevim. Bo vê însanê mubdî Gerekê serbixwe be. Eger ne serbixwe be nikare kar bike. Doktor Eslala ji te pirsê dibê te karîbû ew mantiqê çiya te ji serê xwe xwe jê xilas kê? Te karîbû xwe jê bişoyê? Ez dibim çi bilê re 20 salê min el ser vê kar dikim. Na carna ez difikirim. Yani na carna hev hevalê me ciya derdikevin televîzyona daxifin. Yew rojekê ez çawa bona tesîr Tu li wan dinêrî bi sala ye ew nexweşî ê îdeolojî ge kabûs kirine serê me yan bêjin em ketine wê jiyanê li ser kar dikim ji bo nefsiyen ez rehet bibim ji bo dîtinê min hinekî azad bibe ji wan qeyda. Ew tiştê qalibê ke tevger Belkî ji bo însanê normal normal be, ji bo însanekî mubde, însanekî tiştek li bo wî hebe. Hew qalibê ge dikeve dixin serî mirov mirova de rûdinê, dibê tu wa qaliba bişkînî. Nav 20 salê min ez li ser wê kar dikim heya niha jî ez nikanim temamen jê xelas bim. Yanî em dikanin ez dikanim bêm em nixweş in. Yani em nixweş bûn. Îdeolojî ku wê jiyanê em nixweş kir. Çawa tê ji wê min? Tabî nixweşiyê fikir, nixweşiyê aqil, nixweşiyê dîtinê. Yani bi mane vî alî tu dibêjî nixweşî yani. Ji bo vê tu dibêjî van nixweşiya qut bî, daga tu bikanibî serbest bî, bi rastî tu tiştekî îbdaa cil te çêbe. Tu ji van nixweşiya xelas nebî, xwe tedawî nekî, nem got şansê min, Reng e, huner e, ez xwe pê tedawî dikim. Pir kes hene derketin, ti ev derfetê wana tune ne. Hinek ji wan derin cem doktoran, çûne cem doktoran ji bo ke nikarî psîkolojiyê xwe rast bikin. Hin kes hene şikest çûn. Şansekî min e, huner e, işte nivîsandin e, ez pê hinekî xwe ew tedawî dikim. Em ê vegerine em ê vegerine hunerî. Di tabloyên te de yanî têkiliya te bi rengar e. Yanî ew rengê wilo hêzayî li ser te heye, ew rengê te dikişênê, ew rengê wilo tu wextê tu tê tu dênê bêhna te pê derdikevê. Çi reng in yanî ew rengê bêhtir tesîra li ser te heye? Reng reng e. Yanî çi rengî tu bi kar tînî Her yek ciyekî xwe heye. Niha wekî alê ciyanê heye. Yani tu nikanî tu carî yek renga ji hev qut nakî. Aliyê ciyanê alê başê heye, alê ne ciyan e, reng ciyan e. Ji bo vê yekê her yekî ciyekî xwe heye. Gor kar ez ser tabloyekê kar dikim. Yani belkî di wê lehzê de tesîra xwe li ser psîkolojiya min, li ser awa min ew be, li şexsiyeta min. Lê çi dixwaze? Ku derkê ronayê dixwaze, bi kijan ronayî rona dikî, ku derkê tarîbûnê dixwazî, tu rengê tarî dixiyekê. Min tu harmoniyeke xweş derxwe. Bên dawiyê ez gihîştime li ser karekî nav kar dikim. Dawiya wê reş, Yani wekî jiyaneke civak ew ya jiyaneke me tarî di nava wê de rengên wek kontrastekî çê tiştekî xweş kal ser hat Yani wek jiyaneke nû direşiyê de derdikevê. Reşiyê jiyaneke nû derdikevê. Jiyaneke reşiyê de reşayî em dizanin yani rengekî em bên tarîbûn bê hêvî ye. Di nava wê bêhêviyê de, di nava wê reşayê de ti rengên geş didî nîşandan. Tu ji nav wê tariyê jiyanekê ava dikî. Yanî vê dikarim bêm jiyana min bi vî awî ye. Ji nava wê jiyaneke bi vî awî yan kî ne dixwazim tiştekî. ava bikin. Nava wê de jiyanek hebe. Çiqas reşayî bê jiyanek hebe. Jiyanek tê de heye. Belê mamoste, mamoste Ekrem Xelîl dibêje هل فنان الكاريكاتير نتاج فن الكاريكاتير نتاج فكر سياسي معين أم لديه خيال غير محدد ينطبع على الورق كلوحة فنية؟ Karîkatêr di bingehê xwe de huner e. Tê gotin dibên her karîkatorîstek hunermend e, resam e. Lê ne her resamek hunermendek karîkatorîst e. Karîkatêr di bingehê xwe de bi vî awî dikanî bêjî hunerek e. Ev huner na karê şiwîkariyê mijar ne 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 bingeh e. Di karîkatêr de mijar, mewdû e. Mewdû kîngê bi însan re çêdibe? Dema tebelwirî fikrî çêdibe. Yanî tu dikanî bê mirovekî li cem wî ney gîştî be, li cem wî tebelwirekî fikrî çênebibe ew nikanî karîkator çêbibe. Yanî dibe hunermend e tenê. Yanî dikanî bê asteke vîya wî jêr de dimîne. Lê dema we'yekî siyasî em bên şiyarbûnek, hişnameke bi vî awî çêdibe, tu hêdi dera nas dikî, şexsiyetê te çêdibe, dîtina te dibe, ezmûna te çêdibe. Çiqas e dîtineke felsefî ye di karîkatûrê de. Çiqas e xwendina te alî yanî wekî seqafî, çandî de Tu kûr bî fêdê li karîkator dike. Aliyê din ezmûn. Ev her di ali dêlê karîkatorê te ev huner xort bê û balkêş bê û çiqas e tu di van de pêşketî bê tu vî awî tu dikanî dîtinê xwe baş bînî ser ziman. Ve karîkator tiştekî zanebûn e. Ve karîkator heye aliyê wî siyasî heye. Karîkatorin hene em bên karîkatorîstek seqafetê wî alî sporê de ye, riyada de heye. Tu nêrî karîkatorê riyadê çê dike. Hinek hene em bên civakî de. Yanî ji tiştên komîkê civakê hez dikin, mijarên civakê de pêşketîne tê de. Tu nêrî karîkatorî wî tev civakî ne. Yê min siyasî ye ji ber tecrûba min viya. Mamosta tu yanî tu bi xwe dibînê û ev reng û şêwekarî û nivîsandin bêhna te pê derdikeve yanî weke dermankî ye ji azarê ku te dîtî ji nexweşiya te dîtî re? Yani bêguman na dema yani mirov berî her tiştî pêwîstiya wî ge jiyaneke normal jiyan bike. Yê dijî hebûna wî wekî ez li ku me, ez çi dikarim bikim. Yanî her kesa tê ke di dawiyê de tê dibê cihê wî hebe, dixwaze cihê wî hebe. Tu dikanî bê van aliye tev bi hevdu re komî ser hev dibin. Him aliyê jiyana berê dema ez bi renga dilîzim, bi renga kar dikim, hinekî pê rehet dibim. Aliyê din ê rehetbûnê çi ye? Ez hên heme. Yani ez nemirime. Ji ber kesatiyek di tecrûbeke vî awî re derbas bê, li cewî tiştekî dahênerî îbda hebe, divê hebe. Hebûna min biya him jî ez heme, nemirime. Ez wê jî tatmîn dike, ew aliyê min ê ruhî jî têr dike. Ya tu karî bi her aliyê wê temam bike, him ji a kevin him a nuh. Û mijarê rojane jiyana xwe berdewam dikin. Belê mamosta Doktor Mehmûd dibêje dibê te lûxet cebel di siyaseta îdara zatî de di ser wecihê erdê te çawa dît hege başbûn ya nebaşbûn? Mijarê me nekî huner û siyaset û tev Em çi bikin? Jiyana te zengîn e. Jiyana me tevan kirin. Ya ma doktor dizane yani tiştê na. Doktor dixwaze te bûrtênê. Erê doktor min dikişînî we jiyanê te. Yani bêguman tiştê genel ser erdê bûnî. Yani destpêkê tiştê ge bûnî Pir şaştên yanî li derveyî mantiqê civakî çêbûn. Destpêkê pir hişkayî çêbûn, em bêjin meselê lêdan çêbû, tiştê li Efrîn çêbû, tiştê li Amûdê çêbû, tiştê li Qamişlî çêbû. Yanî destê jina çûn û bi rêk re da girê dan, tiştên eynî mantiqê çêbû, tam ew hişkayî bû. Ê va tevî yanî nav kesane tu aliyekî jî lomen nakî. Yanî na kesê na yekî wekî min em bên xwendevanek me deketin çiya. Ne şer fêm dikim, ne qanûnê şer zanim, ne nizanim. Akademiyê me tune ne. Di tecrûbê de çêbû. Na ev kesê daketnî bi vî awî bû. Destpêkê de eynê wekî di çiya de çi dikirin li wir jî dakete. Tu dinêrî yanî em bêjin şaştiyê geyek ji wana kirî ana dixwazin ew tişta rast bikin. Dikanî li hên destpêkê de ev tevgerê dira hevdîtin çêbikirina. Dikanî li bi hev re karek karê hevbeş bikirina. Pir şaştiyê û hişkbûn û milet hate êşandin ev tiştana wê tev çênebûna. Wê rewşa Efrîn ne ev bûya. Yani em bêjin na pir rewş tên ke na li serê kaniyê wê na ne ev rewş hebûya. Ev hêni bi wî mantiqî tesîra wê dike. Yani dikanî di vir de hêni ew diplomasiyet, ew siyaset, ew çawa pê bilîzin, çawa bi tevgerê din, çawa bi hevdira karekî bikin, çi eleqetê hindur derva. Met aliyekî dibînî tu loma nakî tecrûba van tune. Yani na hikûmeta Kurdistanê na li Başûr ne ji wan çêtir bûn. Ew jî rewşeke vî rê derbas bûn. Ji ber tu carî me ne sîstem çêkirine, em nebûne desthilat e, muessese me nedane meşandine, karê hevbeş me nekiriye. Yê va kesane hatin ev in. Yani ê me ev in, ma kesî me yê hazir hebû diplomasiyetê, kesî me yê hazir hebû muessese te çêkir. Yani divê em vî alî jî bibînin. Aliyê şaş tabî tê bêje rexne bikî, lê divê me re rêz bêjî bizanibe va kesa van ew bi tiştê hîro kir. Yani rewş tu aliyê wan baş jî bibîne, aliyê wan jî xirab bibîne. Ev niha tu dibînî, niha tecrûba wan çêbû, niha tu dinêrî hinekî ne wek berê difikirin, di îlam de, niha ew şaştiyên hişk milet dêşandin, şaştî cina cina çêdibin, lê ne wekî em bên alî Idlibê ya yani gor Sûriyê dibin nêzî. Belê. Ew mantiq hên Em kane vê rojê lê pir xerabî kirin Belê. pir ne Belê mamoste Gewher Fetah jî dipirsê dibê me heta çi radayê têkilî di navbera helbestê û şêwekariyê de heye? Dahinerî ibda ibda e. Tenê çi tê guhartin û wesîle tê guhartin. Belê. Karê şiwîkariyê em bin bi renga ye. Ibdaekî tu tu bi renga tînî ser ziman. Tu dinêrî yekî muzîkê tînê bi muzîkê tînê ser ziman. Ê helbestvan bi gotina, roman bi nivîsandinê bi gotina dîsa. Ibda yek e yanî ne tenê wesîle yanî pir kes hene na ne li cem e tenê. Niha vê derkênê gote heye li Almanya. Li Îtalya çiya resim kiriye. Ev xwe însanekî avokat mihamî bû. Bi xwe siyaset kiriye. Karê diplomasî kiriye lê bi nava her tişta jî yek tişt tê pêş wî didê nas kirin. Yanî niha em her kes nivîskar tê wî nas dikin. Em bên yekî wekî Da Vinci bi resam hate naskirin lê wexas karê dijî kirine. Yanî em bên wexasek kar kirine ê xwedî ê niha her kes min nas dike ez karîkaturîst im. Navê min hate. Lê wexasa ciyana din û aliyê din tiştek tê pêş. Balkêş dibe ew navê te dide pêş. Fe ne li cem e tenê li pir ciya de ve tişte ji kesatiyê nava dinyayê de ev tişt çêkirine, çêbûne. Belê mamosta pirtûkê tê çapkirî Mesîra fî Cibal Kurdistan, Yewmiyat Muqatil Nbî'az fî Exwar Cibal, Lugat Cebel fî Siyasa ve Diplomasiye li Kurdiya. Yanî dikarê bi kurtî ser naveroka wa yanî nameta jê çi ye ev naveroka va pirtûka ser çi ye? Lugat Cebel em axivîn ser çi bû. Mesîra fî Cibal Kurdistan ew yewmiyat in. Em demekê derbasî alî hukar pir pir nivîsand. Yanî ciya da Bêjim min bi seva telik nivîsand. Pirtûkên leşkerî min nivîsandin, pirtûkê bêtir di erşîfê wan de man. Ê di çiya de me dixiste ber tehtekê, çû di wa çiya de hûn de bûn çûn. Lê seda telik min nivîsandin, yanî defter bi deha defter min tişt kirin. Yek ji we kitabê min yewmiyatê min ew hingê me rê kire Şamê bi dest hin xorta ket, xwedî lê derketin rabû çap kir. Ew em derbasî Hukarî bûne, xebata me di çiya di Hukarî de rojane çawa derbas bûye, dema yek vê vê kitabê bixwîne ew fêm dike ew kesê li çiya çawa jiyan dike. Yanî wehdeke gerîla çawa jiyan dike. Çawa çalakiya dikin, xwarinê xwe, jiyana xwe çawa wê dikanê fêm bike. Ev yewmiyat in. انبعاث في أغوار الجبال demeke sala nodî wî de em derbasî alî cayê Herekolê bûn. Nêzîkî Şirnaxê ye, nêzîkî Sêrtê ye. Li wir ciyaneke ecêb hebû. Berî em derbas bibin axe hebûn, beg hebûn, eşqiya hebûn, ciyaneke bî Dema em derbasî mentiqê bûn, Ew ciyan ser çawa serûbinî hema bû? Yanî ew înbihaseke çawa çêbû? Çi guhertin çêbû? Berê çawa bû niha çawa çêbû? Ew eşqiya çawa bûne êge bûne dewletê? Yanî eşqiya însan kuştine, mucrimek ca de bû, rabû wane birin ji wan teşkîlatê hûmet xwe re çêkirin. Ev hûmet xwe re çi ne? Aliyekî Guhartinên civakî çawa çêdibin? Ev meselên çawa ev grûpên murteziqa Hûmet Qura çawa çêbûn? Ê di çiya de çawa jiyan dikin? Di Herekolê de wekî divê Kurdistaneke tu tê de kanî Kurdistanê tev tên ku çi çêbû. Romaneke bi vî awayî ye. Yanî bi ehdasê wê bêtirî wê rastî ne. Tenê hinek kesatî senaryoyê wê, girêdanê wê bi awayekî romaneke klasîk û tabeta girêdan çêkirin. Belê ê naveroka pirtûkê te xwendî dibê yanî tê xuyakirin ku mamosta Yehya wilo weke kesekî tî bê weke kesekî birçî bê ku biştexilê yanî ew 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 ji ber yanî ezmûna te rengîn e di wir de ya ya Yani sedemê çi ye û vî rengî tu dixwazê bi ser me bêjî? Ne 12 sala di navê tevgerê de ma. 15 sala, 12 sala çiya da. Roja dawiyê dema ez derketim berê min pirtûkek xwînabû, ser yekê Amerîkî bû. Navê kitabê çi bû? De'ûnî etekellem, bêlin ez biaxivim. Tu di nav tevgerekê de bimînî, Ew rojên dawiyê vê gotinê tim wekî daholekê li serî min dida. Bêle ez biaxivim, de'ûnî etekellem, 12 sal e tu neaxivî. Yanî yek diaxivê, kesê din koral e. Ti carî di tevgerên Stalînî de dîtina şexsî tune. Ti carî tu neaxivî. Tiştê ji te re tê gotin tu wekî tu diaxivî. Ev dinyayê tev va tevgerê bi vîya wî teve dianetiye. Yanî ez weka sal me me dibim ti carî ez neaxivîm. Ji bo vê yekê ew tecrûbe, ezmûna li wê derkênê û ew jiyana ke te te bi sala kebit bûyî, yanî ez vê carna teşbîhê tiştekî dikim, cara wekî pazekî derê diçêrê. Diçêrê diçêrê bi saeta ne. Îhtiyacî wî bi ciheke heye were rûnê êdî kayîkê bike. Tiştên baş fêde dike tiştek, êdî jî davêje. Na min digot bes bila dinyayê de cihek, bila şikeftek be. Bila hema fanûsekî min tê de hebe tiştekî çira, bila reng û pirtûk tenê tê de hebe. Tiştekî ez naxwazim. Yanî îhtiyacê min bi rastî jî bi vî awî rast e. Yanî ew ê vê tiştî dinivîsîne ew serî sedî sed rast e. Yanî tenê ez li cihekî carekê hinekî Yek, ez li yanî em li ku ne gor dinyayê ji ber em tim di wê tûnêlê de bûn. Ez vê tim teşbîhî çi dikim, cana em di resm yek vê resam ve pê re çêdibe. Dema tu diresmînî tu di nava tabloyê, nava lewhê de yî. Her pênekê tê xwestin resam gerek e 10 15 metre xwe jê dûr bixe û lewhê xwe binêre daga fêm bike li kur xar e, li kur tarî ye, li kur şaş e, li kur Ê me em tim tûnêlê de bûn. Ji bo vê min digot carekê ez ji vê vê tûnêlê derkevim ji dûr ve binêrim ev çi ye. Carekê ez çi me. Ev rastî bû ya wî nivîsandinê min ji bo vê wek wekî taqetekê derdikeve. Belê mamosta. Tu weka nivîskar, şêwekar te mafê xwe ji rexnê standiye yanî gava kesê nivîskar bê yan şêwekar bê wexta kesin wilo akademî werin karî wî rexne bikin, berçav bikin, te heqê xwe ji vî tiştî standiye? Ne, ne ji bo min tenê, ji bo kesatiyên Kurda tev haye. Yani ew dezgê me em bin ew xebatê kesên yani muxtas yan bêjin bi vî awî li ser yani va karê wana bikin li ba me yani tek tuk ji nû ve hinekî tiştin derdikevine holê. Ji bo vê yani ne heqê mesela heqê min e çi karekî tu dikî ev kar divê cihê xwe bike. Bêtirî nivîskarên me, bêtirî karên ê ge dahinêrî dikinî, ê îbdaê dikinî. Yanî. Tê heqê xwe ji kê bixwazî? Û bi bûm jî tiştekî min xalêviya dibe tu xalêviyê nenê, dibe tu bikî. Yanî kesekî ji were ji bo me bikî tune. Ben nikanim bêm ji me heq standiye nestandiye almuhim li bo min ev e ez vê dikanim bikim û tiştê we dimeşim. Belê. Tune yanî tabii em daxwazê me heye rêza min ji hin kesê ji niva tu dinêrî li ser karê hunerî tu dinivîsînin ya ser nivîskara tiştekî de yanî rêza me ji wan re heye tabii tiştekî balkêş e lê têrê nake. Yanî divê em kar bikin em xwe bigihînine hinekî dinya li ku ye em li ku ne. Ew jî me pir gerek e rastî. Belê mamoste. Pêşengehê te tê de beşdar bûyî çi li hundirûyê welat çi li derveyê welat yanî bi kurtî te ji me re ser waştexilî be te beşdar bûye di wa de te hazir bûyî di wa de. Niha li Sûriyê dema ez hên dema Min xwendin dikir. Yani tevî çend pêşengeha bûm. Cameyê Heleb da, Methef da, derêna. Piştî wê zate derketin çiya. Yani de qut bû. Piştî ez vegeriyam dîsa me xwest me li Efrînê mesela Me'redê Cebel çêkir, me Reqayê me hinek xwest tiştna dîsa bikin. Lê mexabin yani astengiyê mezin ne. Min nikaribû yani yekî rewş ne Rewşa min xwendin xeter bû. Bo vê derketim Elmanya. Elmanya vê derkê na min kar kir. Li vir pir pêşengeh min çêkirin. Pir bajara de pir cihê min çêkirin. Yani sala çûnê hema di vê rewşê de do ew pêşengehên mezin me çêkirin. Di dezgeheke Elmana de çand bê sinor. Yani tenê em sê çar hunermend me tê de cih girtin. Sê sala min wan re kar xebat kir. Ew jî Kurd bû ew jî Kurd bûn yan Yani Alman û dervayê Alman bûn. Tenê ez Kurd. Vêdekê bajarê ez tê de dibînimê sentroma êge nivîskara. Nivîskarekî Almanî pirtûkeke li ser karîkator, taybet karîkator û karîkatorîsta çêkiribû. Dawet min re çêkir, me li wê derkê pêşengeh çêkir. Yanî pir karê biya wî çêbû. Yek tiştekî balkêş e bêjim. Li vir pêşengehek çêbû 2015 bû. Ev cara yekê bû di vî bajarî de min karîkator daxistin wî maradî. Tabii pir rojname li ser nivîsandin û ciyana min. Ve Alman şaş bûn. Roya pêşengehê polîs hatin ber derî pêşengehê ji bo parastina min. Ji bo vê Alman her kes şaş bûn. Ji min re ê xudanî wê merkezê tabii cihê çand û hunerê yê ger merkez ê fenanî ne yê ger Almana. Got ev care di duyemîn e polîs têne ber derê yê pêşengehê diparêzin. Yek carekê fenanên Îsraîlî hatibûn vê derkê merad vekirin polîs hatin. Ev care duyemîn e ji bo te. Yanî pir şaş man her kes. Pêşengehekê polîs hatin ji bo parastinê. Ev jî tiştekî balkêş bû. Yanî mamosta çûna te derve çûna te Ewropa derfet ji te bêhtir hebû got karê xwe de pêş kevê yan got li welat ma ba wê bêhtir baştir çitir baştir e. Bêguman yani. Na gel welat ma bû min nikan ti kar belkî ez ê niha ne ev bûma. Yani bi rastî yani him barê jiyanê û û him jî rewşên siyasî yani ê rewşê li wê derkênê yani wê şexsiyeta min bikuştana. Yani rojekê ez vê jî te re bêjim tecrüba min da serokê fir'ê siyasî ê Heleb bana min kir ez birime bi mektebê xwe. Ji min re got got Yehye got here gund teve birayê xwe di zîraetê bişuxle ruh iştixil felah maa ixwetek. Her tev wana kar bike kes nêzîkî te nabe. Tenê ev gotin ji min re kir. Got derkeve. Yanî kuştin bû him di vî alî de him di wî alî de. Hatina min e vê derkê tevî Yani sê sala zêdetir min nikanî bi xwe bikira. Lê ji niva çi bi hinekî hêdî hêdî min ser xwe sekinî, min di alî xwendinê de, di aliyê jiyanê de ez tevlî rabû jiyanê bim. Û li vir jî derfet hene. Yani di alî vî alî de ez parastî me, jiyana min baştir bû, hinekî tam firsetek bû ji bo min. Yani tiştê ez lê digeriyamî li ciyekî bigerim ez bikanibim tiştê li bo xwe bêjim ev derfetek min çêbû ji bo min. Him jî. Tekiliyê min bi hunerê hunermendên teknîka Ewropiya re yanî a a Kurdî û a me em di warekî tradisyonê de em jiyan dikin. A yani jiyanê me civakê me ne jinika em resmîne ne tiştina biresmîne tiştên hin cem me ne pêşketî bûn. Bir tu teknîkê wan digirî, tu astê hunerê giştêkê tu li ku derkê ye. Xwe dibê tu bi şev û roj kar bikî xwe bigihînî wê astê. Dikê romanê binivîsînî nabe tu romaneke li Divê tu hinekî wan pîvana nas bikî. Ev ê tiştekî pir balkêş bû, fêdeke mezin tabii min kir. Hem cew û hem teknîk. Bêguman rast e. Belê, belê mamosta. Em werna ser Efrînê. Efrîn cihê wê di nivîsandina te de, di tabloyê te de ku de ye Efrîn? Cihê wê ku der e? Yani Efrînê di dilê her kurdekî de. Yani ew êşîgeke me teva ye. Yani bi rastî nê ji bîr kirin. Hela hela ê me yani rast e ji mentiqa Şuaban lê bêtir tabii em nêzîkî wê derkê me dayîn û standinê me jiyana me yani. Di aliyê nivîsandinê de zêde na ji ber niha tişt na li ser tiştê de disekinin. Lê di alî karîkatur de we we dît yani. Belê. Yani rojane bû. Vê derkê nê di Ewropa de yek ji wan tiştê ke di rola min rola me tê de yan bên cihê me tê de ez bawer dikim yek meş di Ewropa de çê nebû bê karîkatorê me. Yani çiqas meşên milet çêkirinî di karîkatorê min tev tê de hebûn. Heta yani ne tenê li Sûriyê û heya li Hemayê û li her derê karîkatorê min rakirin. Di Efrînê de rojane em tev pê re bûn. Yani miletê Kurd em tev pê re bûn. Ez hunermendek im tiştê ke min didîtî û hela hela cihê min bihat. Yani divê tu rojane min tiştek bikim. Rojane divê ez ji bo vê yekê min pir karîkator çêkirin û her derê de jî cihê xwe girt û di meşa de milet rakir û yani hewakî min ê aktîf hebû bi rastî. Lê em çawa bikin tiştê ji dest me derket tenê ev bû. Belê mamosta. Yani çi Efrîn, çi Girê Spî, çi Sirêkanî ev ev ciyê weke bijî dagirkirî rojane kuştin û revandin û û û eşkence xelkê dibê gelekî yani wek rewşenbîr, wek hunermend bi giştî yani çi ser erkê we heye ji bo vê vê karî rabin. Çi çi tê xwestin? Wek şervanekî li erdê çawa şer dike? Nan nivîskarekî bêje ez ji welatê xwe hez dikim, ez ji miletê xwe hez dikim, dibê ew tiştekî bike. Yani em bên nivîskar e dibê binivîsîne, helbestvan e dinivîsîne. Tu dinêrî li ser Kobanê em bêjin na Nîzamidîn Arêj klîpek çêkir. Hate bo min min resim çêkir, wî jî bi hevdira klîp çêkir. Çalakiyek e. Tu karîkaturekê çêdikî çalakiyek e. Yanî çi dike dorê rewşenbîra çi ye di va rewşê bi vî awî de? Tebelûrê xîtabekî çêdike, weyekî çêdike, şiyarbûnekî, hişnamekê çêdike. Dema genar rewşenbîr xwe paş ve bide, miletê normal wekî kor e. Huner rewşenbîrê miletekî ew çavê wê ne, ew hişê wê ne. Niha tu di vada kê di Ewropiya re tu didî û distînî, divê tu banga vî miletî bigihînî wan. Divê tu va tevgerê siyasî divê tu kar bikî xîtabeke netewî ava bikî, ê îdeolojîk bişkînî. Kî dişkînê? Siyaset hevdi nagirê. Wekî kevir bidî ser kevir, tiştek heye dibê wekî çimento hevdi bigirê. Ew çimento kî ye? Ew rewşenbîr e. Dema em bên rewşenbîr li ser tiştekî dinivîsînin, ev şaş e, divê di vî awayî bê şiyarbûnekê çêbike. Tesîr li ser dîtinê siyasî çêdike, tesîr li ser tevgera çêdike, tesîr li ser civakê çêdike, tesîr li ser dîtinên dinyayê çêdike. Çiqase rewşenbîrê welatekî xort bin, wiqase jî ew di barê milet sivik dikin. Milet bi aliyekî rast de rêva dibin. Rewşenbîr divê ev rola xwe biyayî bilîzin. Ji bo vê nama yanî rola rewşenbîra ne rola wî ye êrîşê wî bike û wî bişkîne û wî nizam cara tu dinêrî hin kes radibin diaxivin yanî xwe rewşenbîr hesab dike ez ez xwe pir pir dêşim. Yanî gotinê ji devê wî derdikeve tu nizanî çi dibêjî. Mirov rewşenbîr viya wî naaxive. Divê tu xîtabekî netewî, xîtabekî milet bigînî hev, divê tu tiştekî hevbeş bigînî hev, divê tu milete guhdar dikê. Tu li vî alî kînê çêke û tu li vî alî êrîşê bike û tu xira dikî. Qe rewşenbîr divê pir şiyar bin, karê wêne hesas e. Yanî çi bin berpirsiyar bin. Berpirsiyartî ev e. Ji bo vê divê di van mesela de tu carî li aliyekî nesekine, her tim jî hazir bin û rolê xwe bilîzin. Belê mamosta. Mamosta mîdya Kurdî yanî piştgiriya te kiriya ronî daye ser karê te, tu kesekî wilo hêja serkeftî di karê xwe de û wilo pispor yanî mîdya Kurdî çawa bû bi te re? Mîdya Kurdî yanî weke em dizanin mîdya tevger e. Mîdya te her yek yanî hin alî hene em bêjin yanî gor dîtinên xwe, gor pîvanên xwe nêzîkî rewşenbîran ne ji bo min tenê ji bo her kesî. Maf çawa didin te dema tu çiqas e bêjî bijî bijî û çiqas e tu tişt miştê hêle hêla bikî ji wan re lîliya bidî tu hunera te baş bê tu hunermend bî tu nizam nivîskar bî tu nizam navê te helbestvan bê ew ne muhim e. Tê ro pê de dimedin. Ji bo her kesî pîvaneke şaş heye, pîvaneke tevgerî êge gor îdeolojîk heye. Nêzîkî her kesî dibin vê rojê. Ev siyaseteke me Kurda şaş heye. Vê demê hinekî tu dibînî di aliyekî de wekî em bêna derfetê wek me li vê derkêne em bijîn derfeteke mîdyayê ye. Tang bêjî a. Derfetên hinekî serbixwe çêdibine, hinekî em bên televîzyonên me hene tu dinêrî hinekî aliyê wê azad hêdî hêdî çêdibine ew hinekî pêşketiye. Yanî di vî alî de em bên kesê bi ev medyayê bi vî awî tu dikanî bê gor emkaniyeta, gor rewşa wê de yanî ez dîsa spasiya her kesî dikim. Yanî ger derfet dan, bal bal kişandine ser kar xebatên me. Yanî ez spasiya wan dikim vî alî de yanî hate kirin. Yanî mirov gereke înkar jî neke. Lê hên medyayê me nexweş e, nexweşiyeke îdeolojî ye. Heta nivîsa ew nexweşiyê îdeolojî bê tu kesê ji me wê mavê xwe nestîne. Belê, tu ji wan çi bika nexê piştgiriya te nakin. Na, na, na. Belê. Mamoste Ehmed Mer'an dibêje dibê xweska we sûretê karîkatêr ji ji mamoste bi erd kirbane di mamoste me weke vîdeokê destpêka bernameyê me me erd kir got lê vegerê tê bînê yanî destpêkê me vîdeok gelek tablo û gelek ê karîkatêr jî me me erd kirin slavê me ji te re û slavê me ji hemû te me şevana re mamoste te mê vegerna şêwekariyê yanî wek bijê fen teşkîlî gelek dibistan hene klasîkî ye waqî heye tek'îbî heye tecrîdî heye te'bîrî heye tu xwe di kîjanê de bêhtir xurt dibînî bêhtir ew te dikişênî. Niha di karê şiwîkariyê de her hunermendek ê ge akademî dixwîne yanî gav bi gav digê kar xebatê dike. Yanî ji waqiî de dest pê dike heyanî derbasî medresê de dibe lê dema hunermend nihanî ne wekî berê. Berê hunermend di yek dibistana de hinek tiştên klasîkê akademî ye. Lê niha huner ji wê rewşê derketiye. Tu digê astekê, tu dibînî ev karê te bi sala ya niha pir lewhe li cem me hene min bi sala li ser kar kiriye wê demê min didî tiştekî ecêb e. Tu digê astekê, te wê qase kar kir tu bigê vê astê. Tu vê demê tu dixwazî kar bikî xwe ji wan wan eqda xilas bikî. Tu digê astekê çi li bo min heye, ez çi tiştên nû dikarim bikim. Yanî tu kijan alî bigirî berê hatiye çêkirin, divê tiştekî tayî peyva be. Ji bo vê min bi sala dîsa kar kir niha ez gihîştime nuqtekê. Ev medrese ne tune. Yanî medresê bi vî awî ger li bo hunermendê fen ê hedîs ê nû tune ew dibistan. Yanî na ê min ji bo min Na bi Almana re kar kir. Na ew her kes dibê tiştekî taybet min ji bo xwe çêkir. Na mesela na tabloyê min we ya erd kirî tê de reng tune bi boye kar nakim. Tenê şon reş e. Yanî min teknîkek çê ava kir Kesekî di tarîxê fen de ev teknîke bi kar naniye. Ew teknîk çi ye? Niha ev cerîdê marketê Elman e. Renglîn e perkiyon e. Niha muzeyî bi kevra kar dike. Niha ez dikevim nava va sefha kîjan rengê ji min re gerek bê, ez wan renga qut dikim û pê piçûk perçe perçe lezq dikim. Wekî em bên muzeyîk e. Teknîkeke taybet çêbû, fenekî modern çêbû. Wekî pop dikanî bê pop hunereke modern çê. Ev hunermend niha di demê me hîro de li bo hunermenda ev e. Tu digê astekê tiştên medresa bîr bike ka tu dikanî tiştên bikî. Tabii pirrek ji wan di medresa de dimîne. Yanî ême ji xew berê de min akademî nexwendine, aliyekî min î baş e ji bo qasek girê nadin. Ji ber min tim ser tecrûba min e. Anhanê ez gihiştime vê ye, şon reş dikim û wekî muzeyîkê bi va teknîkê ser kar dikim. Tiştekî nû ye. Ê min e, ne yê kesekî din ye. Ve tabloya li ku derkê kes wî bibîne, ew ê bizanibin ew filan kes e. Huner ev e nihanî di vê demê de. Dikarî bê gihişte vê astê. Belê. Mamosta Necahê bo silava ji te dişînê dibê cîranê min e û dibêjê te çi şîreta te ji gênc û xortê nû re heye? Yew ez ne ne di wê cî de me ez şîreta bikim ev rastî bêjim yani nikan de de ev vê dibêjim yani kesên xort tedî yani em tev bûn xûngerm in yani dixwazin zû tişta pêk bînin wekî teknîkê na hedîs yani di şev û rojekê de nizam çawa bikin divê kar bikin bixwînin kar bikin Yani heya niha yani hesab bike na heta tu lewhekê çêdikî tu çend qas saet çi divê sebir te re hebe. Xortê me ev tiştên teknîk û tiştên vala û nizam pir pir tişt hene. Tamam ew tiştekî jiyanê. Yani jiyana niha demê ye tu nikarî bijî. Lê divê ti carî ji bîr neke divê bixwînin û kar bikin. Dema tiştekî li ba wan hebe divê li ser bisekinin. Dema xwe bidinê. Xwe ji tiştê di qut bikin, xwe têxin wê li ser kar bikin. Xortê me bene, mesela bên Necahê Slavê min ji bo heye. Berî vê keşka xwe vê hate cem me bi rastî ez pir kêfxweş bûm. Yani ciwaneke nû hatiye yani kesê hat ez dil de ji wan hez dikim û dixwazim nivîskariyê dike, nivîsandinê xwe. Yani kesên girane ye. Dixwaze tiştekî bal bike. Yani kesên viya wî divê mera kêlekê wan bisekine. Alîkariya wan bikin. Ev niha rola me teva ye. Divê kesên êge xwedî ezmûn yani ev bêjim ena em derketin bi rastî kesek nikarin kêleka me nesekine. Lê hîro id wek me tecrûbeke me çêbiye em li kêlekê van ciwana bisekinin em Gereka yek li hevdû xwedî derkevê xebera te ya. Mamoste Necah Hobak jî dipirsê dibê me pêşerojê çi projeyê te hene? Pêşerojê ciyana min ev pêş pêşerojê yani ez mal ser hunera xwe kar dikim. Wê karîkatorên berdewam kê. Niha sê çar pirtûkê me hene, çar in pênc pirtûkê me hene. Niha li ser wan dibe ez wana çap bikim. Yani wana hinekî de rast dikime, ew dikime dibe ez wana çap bikim. Û karê min di alî şiwîkariyê de niha dixwazim hêdî hêdî têkevime nava Him sûka Elmana ê Ewropiya, nava galeriyê wan, nava pêşengehê wan a, nav ez nagihiştime nuqteyê dikarim bêjim bi rastî di bingeheke saxlem bi vî alî de min çêkir û min xwe gande wê astê. Lê têre nake hê. Divê yanî em problema em muşkila min a mezin li vir çi ye? Kar tenê têre nake. Yanî kar temam berê em bên karê me ne ne di vê astê de bû. Na karê min gihişte vê astê. Lê hêdê divê eleqetê me hebe. Na Kurd kesên hatinî vir penaber. Yanî karê hunerê ne karê kirîna lewha û nizam ne nikanin. Yanî Kurd têne pêşengeha mamoste em bi te serbilind in, mamoste em çi yanî dilxweşiya xwe nikarin nîşan bidin em spasiya wan dikin hene. Ji bo vê divê tu têkevî sûka hinekî Ewropiya. Ji bo tu bigihê wê divê karê te be. Karê te çêbû divê hinekî Tekiliyê te saxlem be. Na ez di wê astê de me ez na li ser kar dikim me hîr di pê rojnama min dilekê li ba min bûn hin kesê de na ez hê na li ser wê kar dikim. Têkevime vêr bûn yanî elan têkevim nava hêde sûka Ewropiya. Belê. Ew jî tekiliyê çêbe na li ser vê hinekî kar dikim na di wê astê de me pêşeroja min na bere wê ye. Em her serkeftinê ji te dixwazin. Dema me nema pirsa tarî ji bo Doktor Salah Hido dilê xwe ji me negirê. Dibê çiqa pêwîstiya te bi demê heye got bigihê aştiya derûnî yanî tu di hundirûyê xwe de saxlem bî. Çawa dîsa lew ke mamoste min hewne. مام دكتور صلاح حدو ماذا يحتاج يحيى السلو كي يصل إلى السلام الداخلي وكم ستطول المدة؟ Heyanî jiyan hebe tu carî aştî tune, tu carî selam tune. Û mirovekî ge gihîşte astekê bi xwe re ji xwe razî be, bi xwe aştiyê bixwaze, ew mirov tu carî bizanibe ew mirov stop bû. Mirov dibe her tim yanî tabî şer bi awayekî modern yanî tiştekî ge te bişkînê û ne jî alî xerabî te bibe, dibe tu tim bi xwe Wê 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 jiyanê de wî şerî de bû wî şî yanî şer çi ye kevn û nû tu çi ava bikî tu çi ava nekî te çi divê tu tim şereke di yanî sîraeke di nava te de hebe dagê întac hebe. Belê ew sîra Belê mamosta em gihana dawiya bernama xwe heger tiştek hebe tu bixwazê bêjî taliyayê de. Ez gelek spasiya we dikim û tevayî mêvana û tevayî beşdara û biborînin hege hinekî mesela yanî ge kêmasîn yan bên tiştnane me nikaribû ev bikira şaş derkeve û biborînin. Ez rêz û silava me ji bo we teva ji bo te jî mamoste Fedwa spas dikim bi rastî yanî pêşkêşkirina te. Gelek spas ji bo te. Em gelekî serkeftinê ji te dixwazin û em dixwazin pêşeroj de tu hê jî di asteke bilindtir de bê. Temaşevanê me hêja silav û rêzê me ji we tev dikare ku we îro em şopandin. Gelek spasiya hevalê xwe dikim di kontrolê de mamosta Yisra Zibêr û mamosta Ebdulbaqî Huseynî. Ez gelek spasiya we dikim. Ez gelek spasiya temaşevanê me dikim. Heta xelekeke nû de di bernama me de bimêne di xêr û xweşiyê de û dema we xweş bê şev baş.